Alors, nous sommes très exactement en 1977. Joseph Désiré Mobutu, dit Sese Seko Kuku Gwendo Mwazabanga, vient de perdre son épouse Marie-Antoinette, plus connue sous le sobriquet de Mama Sese. Alors, avec sa mère, c'était les deux rares personnes de sa vie à pouvoir lui tenir tête sans crainte, dictateur qu'il était bien sûr. Elle avait été de tous ses combats politiques. Elle était ainsi présente lorsqu'il trahissait son mentor et chef hiérarchique, Patrice Lumumba, en 61, assassiné avec l'aide, comme on le sait, de la CIA, des services secrets belges et du président Kassavumbo, président de la RDC à l'époque. Alors d'ailleurs, en 1965, ce dernier perd son pouvoir lors d'un coup d'État orchestré par Mobutu. Alors si elle représente une figure importante à ses yeux, il n'en demeure pas moins qu'elle essuyait assez de tromperies venant de son mari. Ce dernier chef d'État bantou était un homme à femme. C'est peu même de le dire. Alors, ses envies étaient sans commune mesure. Il tirait sur tout ce qui bouge, de simples concubines aux adolescentes vierges, en passant par les femmes de ses collaborateurs, fut-il ministre. Les plaisirs sexuels mêlés au mysticisme de Mobutu s'exprimaient en notes de grandeur. Alors, à cet effet, en 1980, 3 ans après la mort de sa femme, Mobutu renoue avec le mariage. Avant cela, 2 concubines étaient en course, Elodie Yabwa et Bobby Ladawa. Si Elodie était pressentie pour être l'épouse officielle, son aveuglement à quelques semaines du mariage l'évince de la course au profit de Bobby. Selon certaines sources, des rumeurs surtout, Bobby serait mystiquement à la base de cette perte de vue. Elodie recouvre la vue, mais bien plus tard après le mariage de Bobby et Mobutu. Une noce bénie par le pape Jean-Paul II, soit en passant. Alors la suite des phrases amoureuses de Mobutu défie la démesure. Pour la compter, intéressons-nous au personnage de Bobby. Alors, Bobby a une sœur jumelle du nom de Kosia. Elles se ressemblent comme 2 gouttes d'eau. Ce sont les nièces de l'oncle de Mobutu du nom de Lito. Écoutez bien. D'ailleurs, en pays bantou, l'endogamie chez certains peuples était telle que les questions liées au mariage consanguin sont négligées. C'est ce qui explique que Mobutu et son oncle, avec qui il a pratiquement le même âge, ils ont grandi ensemble, ils se partagent les jumelles. Mobutu avec Bobby et Loti avec Kosia. Alors la relation entre Mobutu et Bobby a ainsi débuté déjà du vivant de son épouse. C'est donc sans réel embâche qu'il l'épouse en 1980. Alors en 1981, son oncle Loti meurt. Mobutu alors a l'ingénieuse idée de rassembler les sœurs jumelles autour de sa personne. Kosia devient ainsi la maîtresse de Mobutu, d'abord à l'insu de sa sœur, mais plus tard au vu et au su de tout le monde. Malgré des tensions liées au ménage à 3, il existe une entente cordiale entre les sœurs. Elles respectent leurs places respectives et s'habillent en public à l'identique. De ce ménage à 3 naîtront 7 enfants, 4 pour Bobby et 3 pour Kosia. Mais comme si cela ne suffisait pas, Mobutu va jusqu'à entretenir une relation amoureuse avec l'une des filles de Kosia, qu'elle a eue de sa précédente union avec l'oncle Loti. Ça ne rien comprendre. Alors, de cette relation incestueuse naissent 3 enfants. C'est vraisemblablement la goutte d'eau qui fait déborder le vase, comme on a l'habitude de le dire. Et pourtant, ces 2 femmes lui sont restées fidèles jusqu'à son dernier souffle au Maroc en 1997, après avoir été chassée du pouvoir tel un malpropre par un autre désiré, en l'occurrence Laurent Désiré Kabila. Alors, bien évidemment, l'attrait financier n'est pas à négliger dans le soutien inconditionnel qu'elles ont porté à leur mari. En effet, Mobutu était une véritable horreur en matière de bonne gouvernance. À titre d'exemple, en 1993, sa fortune personnelle est estimée à 7 milliards de dollars, soit 70% de la dette extérieure du Zaïre. Aujourd'hui, la RDC. En 1997, toujours, elle valait entre 4 et 6 milliards de dollars, soit un tiers de la dette publique zaïroise. À l'image de la majorité des pères de l'indépendance, Mobutu était sans cesse dans la démesure, dans le bris, comme le diraient les Grecs anciens. Merci.